Lamsogo ani kwtal video o jotono no. Chwng tabuk khe ready wngjak, gari kajak, biyang thana nai hinkhe chwng thaguno hamya nainani thana nai tongo. Hinkhe yang video hinkhe dara ni bwsajwk video khai tongo chwngno. Eko nahadi bo biyang biyang video khai baikha, hinkhe chwng khe eko gari kalai baikha. Hinkhe yango tabuk ani logi hinkhe gari start rwkha. Eko obono dara ni bwsajwk bono khe nogo mwrwk di hinwi, nok mwrwk di hinwi kwlangkha, nogo borok kwrwi hinkhe. Chwng khe eko thanglaikha, ama bo tongo, babu bo tongo, hinkhe yang ani logi bo tongo hinkhe ba. Hinkhe chwng tabuk khe thagu twi kudungo kwlaimani bo bachai maliya, mairok chai maliya hinkhe ba chwng tabuk eko naina bagwi thanglai tongo. Hinkhe yango baino Champanagar jora karwi twlangna hinwi karwi tongo. Hinkhe yang naidi Champanagar gana o sokphaikha, hinkhe yang lama kwtal swnamwi tongmani. Yango yagra side o hinkhe ha rwbaikha, hinkhe yang debra o hinkhe ha rok rwjakya kho, hinkhe naidi tabuk khe lama rok bo teibo kotorma kotorma wngsinai. Tongthothok se wng tongsio lama rok swnamma nugwi, lama kotor rok nugwi. Hinkhe yang naidi Champanagar ni school, hinkhe naidi ayang bo ha khe rwjakya kho, haiphano kinar kinar ha khurjak, hinkhe tabuk khe chwng eko bazar gana o no sokphaikha. Hinkhe yango ukologo hinkhe naidi khe ama achukjak, yang babu khe chwla saichung achukjak. Hinkhe chwng eko Champanagar o bwthagwi tongo tabuk. Ama song babu song hinkhe thaguni bagwi kunu chajaknai rok paina thango, mairok se chai maya hinkhe ba chwng khe yang bwthakjak. Hinkhe chwng tabuk okhorlaikha bazar ni. Hinkhe chwng sokphaikha eko thagusongni nogo. Tabuk khe chwng eko nok bisingo hablai sinai, nok bisingo se thagu. Hinkhe eko nugwi mankha na thagu thuwi tongo, naihadi eko bini twi kutung kwlaimani yakung rok pura thupujak, pura phutsawi se tongsio. Hinkhe eko bono ha-o no muthwi ma tongsio, 13-14 din wng tongkha. Hinkhe yang phataro hinkhe mami songwi tonglaio, hinkhe phainai rokno mai charwnani hinwi eko. Hinkhe tei mai kwtal bo chalaina nai tongo, mai kwtal bo chajakya kho hinkhe ba o bosorni, hinkhe mai kwtal chana bagwi eko mami rok bo songlai tongo. Hinkhe je parani borok rok phainai tei jaiti gosti phainai rok borokno chalaikha, hinkhe yango hinkhe eko naidi nok chini nok paiya kho. Nok bo adang madang hinkhe ayang chwng tongma bo atwino paiya. Yango hinkhe chwng sorkarni manmano tei kisa rang rwui tangmani bwla hinkhe paiya kho yango bo, hinkhe ayango bo tangjakya wng tongkha, yang tangwi tongwi nok hinkhe oro duita room tangjak, hinkhe ayango nok gandi karijak. Nahadi eko nok paiya kho, yango khe nok gandi. Tin rok khe bubaikha, hinkhe tora rogo plaster rwjakya kho, hinkhe wall rok duita room khaijak. Hinkhe yango hinkhe dara song mami song tongo, hinkhe mai bo phwranjak nokhra o. Hinkhe yang nok repenai bo tongo, nok repejakya. Hinkhe yango chwng khe meramsi ani yong thwimani 13 din wngya khoni bagwi chwng khe yango meramsi songwi tongo ama bai. Eko yango chwng khe yango chanai. Hinkhe eko chini pukhri rok. Yango chwrai bwsa bai tongna naiya, yango phaina hwno hinkhe ba yango twi ma phaikha pukhri par phaisingo. Hinkhe abo se eko kotrong kotrong da hin chajaknai jat. Hachalma ma ringhorkha chwraino charwna hinwi, dukan rok bo gana gini kwrwi hinkhe ba. Hinkhe yango ani logino ringhorwi se chwng yang naidi rang kwrwino pai tonglaikha, ani logi tabuk se rang rwphainai hinkhe eko darani bwsarok kwtwi nadi hinwi eko doni rwma se nalaiya, rasijaklai tongo chaya hinwi. Ani logi yak sap tonwi twi hai khe ta nadi hinwi. Hinkhe eko ani chwrai khe bo khe haino raui tongo. Ta nasidi mase tei bisi sano bo khe. Sakhlai bai khe nahadi eko. Hinkhe eko narikra kwlaina bangmani naidi eko. Khagwi maya buphang kuchukni bagwi mandarok chaui se kwlai baikha. Hinkhe ang video tei khai manglakha, ani phone battery bo charge paina nai tongkha. Hinkhe video aswkno wngsinai tinini bagwi.